pupi hi ta leh banga hun hoih hun pha i ngah thei manin ah Topan minthanna pahtawinate tang hen la, mimal kim tungah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Topa kiangah a thakin ki-ap ni. A nungta kong biak uh Topa nang na hoih hi. Tuni tuhun hih banga hun hoih hun pha nong piak ka lung uh dam hi. Tu-in na min tawh ka kihanthawnate uh hi ta leh, Pa Pasian aw, nangma nong itna thute ka gennate uh ahi ta leh, na Kha Siangtho nong kithuahpih in ci-in Topa Jesu Khrist min tawh huhna hong ngen ung Pa Pasian. Amen. Lungdam mah ngei, minthanna pahtawinate i Topa hi hen aw. Bangzah ta in Topa hoih hiam cih leh i kipat cil limlim a, tungno ung Lai Siangtho sim pen aw tuni-a ka point pi hi ve e ci-in ah ka lungdam mahmah hi. Kha Siangtho hong ompih in ah a kisa la khempeuh le dena a kisim Lai Siangthote zong tawh kicing mahmah ahih ciangin ah ka lungdam mahmah hi ci-in ah a masa pen Topa tung le note tungah lungdamna thu ko masa ing. Marku a lian 6 a neu 12, 13. Tua ahih ciangin amaute kuankhia uh a, mite a mawhna panun a kisik kik nadingun thu a hilh uh hi. Dawi tampi hawlkhia uh a, cina tampi sathau zutin a damsak uh hi. Hih Lai Siangtho simna Topan thupha a piaksa a thakin hong piaksak lai ta hen. Amen. Tuni-in i Topa Jesu Khrist leitung hong pah lai-in a nungzuite tawh mawhna panin kisik kik un ci-in ah lungdamna thu genin vak kawikawi uh hi. Nihna ah lungdamna thu a gen kawmin ah dawi tampi hawlkhia hi ci kimu a, thumna ah cina tampi zong sathau zutin damsak hi ci-in ah kimu thei hi. I Topa Jesu le a nungzuite tuni-in ah na mawhna uh kisik kik un ci-in ah lungdamna thu hilh a, a vak kawikawina munah mawh maisakna a pia thei pa i Topa Jesu Khrist mahmah in ah tuni-in na mawhna uh kisik kik un, mawhmaina kisam hi ci-in ah va gen kawikawi a, a kisikten zong mawhmaina ngah pah hi. Tua ahih manin ah suakta uh a, ahi zongin ah mawhmaina ngah a suahtakna i ngah khit ciangin bang kisam lai hiam cih leh i lungsim sungah muhdahna, khasiatna, hi ta leh lungkim lohna tuamtuam tampi om thei lai a, i pumpi a dingin ah zong nisim nek dih dawn dih, an le tui, hi ta leh i nisim nuntakna mahmah zong, i ci i sa zong dam lohna a tuamtuamte in hong khih lai hi. Tua ahih manin ah i kha suakta ahi zongin leitungah i lungsim le i pumpi pen suakta pah lian nai lo hi ci-in ah a thakin ah i phawk dih lehang. Gupkhiatna thu ah i lungsim, i pumpi, i kha a vekin kihel hi. Jesu in upna i sa, Jesu i upna, Jesu i san khit phetin ah i kha in suakta in ah gupna ngah pah lian in ah i kha suakta pah lian hi. In ah ahi zongin ah tuni in ah i leitung nuntakna i pumpi pen suakta nai lo hi. A suahtak, tuni in ah i kha a suahtak nading a kisapna pen i Topa Jesu Khrist le Nicodemus a kihona Johan a lian 3 a neu 3na sung i et ciangin ah Topa Jesu in ah na suah kik kul hi na ci hi. Suah kikna in Jesu sanna hi. Jesu i sanna, Jesu gupna i sanna, lungsim kisikna, mawhna pana mawhmaina i ngah, mawhna i kisikna pen a kisamna hi a, na lungsimte uh Kawlpau in ci leng စိတ်နှလုံး ပြင်ဆင်၍ ပုံသဏ္ဌာန် ပြောင်းလဲခြင်းသို့ ရောက်ကြလော့။ Na lungsimte uh a thakin kipuah pha unla, na dah, na lim, na zia, na tongte uh kikhel un ci-in ah na na gen hi. Tuni in ah hehna, thangpaihna, thuhkik nopna, muhdahna, hazatna te kuamah tungah nei lo dih hi hang. Tua hileh i lungsim suakta pan dih. I lungsim suakta pan dih. Dena in ah Jesu gupna hangin ah i kha in gupna ngah pah lian a, ahi zongin ah leitungah om lai ciangin ah i leitung lungsim sungah i vom laite khempeuh zong suak kha lehang, tua pan ah kisuakta pan ding, i lungsim suakta pan ding hi. Tua khit ciangin ah i lungsim, i pumpi, i kha pen kisai hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tuni-in lungsim suahtakna i ngah khit ciangin ah gupkhiatna, suahtakna, sianthona. I suahtak gupkhiatna sungah, tuni-in ah gupkhiatna i ngah khitna a nungah suahtakna le sianthona in hong zuih kul hi. Tu-in ah, te hiang, Marku a lian 6 a neu 12, 13na dena i simna ah i Topa Jesu Khrist le a nungzuite, mawhna kisik kik un ci-in ah lungdamna thu genin vak kawikawi uh a, tua khit ciangin ah dawite hawlkhia in lungsim le pumpi a dingin ah dawite a hawlkhia hi. Gupna i ngah cil mah in ah vantung gam a kikah pah hi nai lo ahih manin ah tu Khristian nuntakna ah cidamna, sum le pai, nikten, puansilh, an nek tui dawn ding zong kisam lai hi. Tua ahih manin ah cidamna dingin ah suahtakna kisam hi. Sum le pai zonna le nikten, puansilh, an nek tui dawn nate ah zong sianthona kisam leuleu hi e. Sianthona kisam leuleu hi e. Lungsim a dingin ah suahtakna, lungsim cidamna dingin ah suahtakna kisam a, sum le pai zonna a nisim nuntakna ah sianthona kisam hi ci-in ah i gen nuam hi hang. Kha suahtakna tawh i et ciangin ah kha suahtakna a vekpi in suakta pah maw, suakta pah lo ci-in ah i et ciangin ah, nambat khatna ah, Lazarus thawhkikna tawh kisai Johan a lian 11 a neu 43, 44na sung en lehang, Lazarus si khin hi. Han sungah a om zawh ni li bang pha ta hi. Topa Jesu hong pai hi. I Topa Jesu in ah hih lai munah thupiak nam nih, thu nam nih sawl hi. Thu nam nih pia hi. Tu-in ah Jesu in ah tua thu nam nih ci ni, nih vei thu pia ci ni maw, nih vei thu pia hi. Bang thu pia hiam? Khatna, Lazarus hong tho inla hong pai in ci hi. Lazarus tungah tho inla hong pai in ci ngiat hi. Tua khit ciangin ah Lazarus hong tho takpi a, a thawh ciang amah le amah kiphel kisut thei lo hi. Misi ahih ciangin ah kituncip in ah om ahih manin ah, a kituncipnate a phel kha dingin ah a gei-a omte kiangah a kituncipnate phel kha un ci-in Topa in ah a gei-ate kiangah sawl hi. Misipa a thawhkik ciangin, gupna i ngah ciangin, i ngah cilin ka kihencip man a kithokik Topa kiang a kipai hi a, i kihencipnate pen i lungsim, nuntakna, i nisim, i vai, a tuamtuam i kihenna vangik tampite pen i gei-a omte, Jesu gei-a omte in ah a phel hi. Tu-in ah, amah le amah kiphel tawm thei le amah le amah kiphel tawm dia, kiphel tawm thei lo ahih manin ah Topa Jesu in ah, a gei-ate kiangah amah na phel un, phelsak un ci hi. Tuni-in lungdamna thu i gen ciangin mi khat gupna hong ngah hi, hong suakta ngei hi. Ahi zongin ah sihna hell pana suahtakna ah kha suakta a, hong nungta kik mi khat pen a lungsim le a pumpi kihen lai ahih manin, a kihen lai lungsim le pumpi pen suahtakna a ngah nadingin ah Jesu tawh a ton, Jesu gei-a omte in ah phelsak a kul ahi hi. I lungsim le i pumpi suahtak nadingin ah phelsak ding kisam hi. Lungkhamna, singimna, muhdahna, hazatna, damloh, zawngkhalna, thangpaihna, cih mah tuamtuam teng tawh i leitung pumpi bek a kihencip ahi ve, leitung a nuntak lai a. Tua kihencip khempeuh pen khat le khat i kiphelsak a kul ahi ve. Praise the Lord. Jesu in ah tuni-in hong sam hi, amah kiang zuan a pai hi hang. Ahi zongin ah i lungsim i pumpi a suahtak nadingin ah kisam lai hi. Tua ahih manin ah i lungsim i pumpi a suahtakna dingin ah i gei a om Jesu tawh om khawmte in kiphelsak kul a, gupna pen Topa in hong pia in ah a kihencipnate pen Jesu kianga omte in ah phelsak ding kisam hi. Gupna le Topa in hong pia hi. Lazarus, hong tho inla hong pai in. Topa in sam hi. Lazarus tho lian hi. Pai a Topa kiang pai hi. Kituncip ahih manin a kituncipna pen a gei-ate kiangah phelsak un ci hi, ci-in ah tuni hih thu i theih ding deih hi hang. Gentehna in ah mi khat a nungzangah meima om leh khat guak hi leh amah le amah meima kisal thei lo ve. Nih a tawm pen nih pha leh a lawm in ah a meima salsak thei ahi ve. Tua bang mah in ah gupkhiatna genna ah zong tuni in i deih in ah, nih a tawm pen nih phak ding Topa in deih hi. Luka a lian 10 a neu 1na sung i et ciangin ah Topa Jesu in ah mi 70te nih ta nih ta in a paikholsak hi. Nih ta in pai hi, khat guak paisak lo. Tua ciangin tuni in ah, a tawm penpen nih gupna gen, gupna thu i tangkona ah, lungdamna thu genna ah, i nisim nuntakna ah ei guak hi lo dingin ah nih le thum thupi hi, ci-in ah deih hi hang. Cidamsakna tawh kisai in ah tuni in Lai Siangtho kammal i theih kei a, a Lai Siangtho kammal i san theih kei leh Jesu min tawh damna pen kingah ngei lo ding hi. Nihna ah, kha gal dona tawh kisai in ah Lai Siangtho Pasian kammal i theih kei a, tua Lai Siangtho Pasian kammal i san theih kei leh zong kha gal dona kigual lel den hi. Thumna ah suahtakna tawh kisai Lai Siangtho kammal thei a, tua Lai Siangtho kammalte i uk i san theih kei leh kisuakta ngei lo ding hi, ci-in ah, i gen nuam hi hang. Kha gal dona, suahtakna, cina damsaknate Jesu le a nungzuite in na sem. Kha gal dona, suahtakna, cina damsakna Jesu le a nungzuite in na sem. Tuni in eite zong Pasian tate, i Zoom sunga om Pasian tate i vekpi in hih thu a za mimal khempeuh in ah i Topa Jesu le a nungzuite sep banga i sep ding Topa in deih hi. Kha gal dona sem ding hi hang. Suahtakna zong kisam a, cina damsak theihna zong kisam hi, ci-in kigen nuam hi hang. Sianthona tawh kisai in ah Daniel a lian 1 a neu 8na sung i et ciangin ah Daniel pen kumpipa inn sung a tun ciangin Daniel in ah kumpipa inn sungah ante tawh amah kithanghuaisak nuam lo hi ci ahi ve. Tua ahih manin kumpipa inn sungah ante pen siangtho lo hi cih pen kimu. Tua ahih manin amah in ah tuate ne nuam lo hi. Tuni in ah i an nek i tuidawnte, i an nek i tuidawnte a siangtho ding kisam. A leitung mitmuhna ah a siangtho mawkmawk bek hi lo in ah, gentehna in ah, milim mai-a kikoihte a kikoih khit ciangah ei nek theih hi lo. I nek leh tu tungtawn in ah mawhna hong lut a, damlohna zong piang thei hi. Minam dangte hong kikhel ciangin ah thukham nam li hong om thuah ahi ve. Minam dangte hong kikhel ciang thukham nam li. Sawltak a lian 15 a neu 28, 29. Sawltak a lian 15 a neu 28, 29 ah, nambat khatna, milim biakna in a kipia sa an khat peuhpeuh ne thei lo ding. Milim biakna ah a kipia sa khat pen sa ahi a, an ahi zongin ah ne thei lo. Nihna ah sasi ne lo ding. Thumna ah sisan kiluang khiasak lo, a kigawlmek sa ne lo ding. Lina ah numei tawh khial lo ding. Ci-in ah hih thukham nam li pen Paul in ah, hih lai munah a thakin ah na na gen thuah lai hi. Tua hi-in ah gentehna in ah milim mai-ah a kikoih khat pen a taktak a tua milim i a nungah a dawi uh om ahih ciangin tadawi pen na liakliak hi. Gentehna in ah haigah a limci mahmah khat pen limci mahmah in tuzan a na kei din a nuai-ah bawng ek lang na tu zenzen hen la, a laisai pam mai luai cin zingsang teh silin kuaman kine ngam tuan lo di ai ve. Kihuai mahmah di ven maw taw. Tua khit ciangin ah aksa hoih takah a kikang sitset sa limci mahmah pen limtuang mahmah, meh limtuang mahmah pen ui khawng a lang khawng na sak phot ni e ci-in ah ui liaksak phot in tua khit teh kuaman duh nawn lo di ve. Tua ahih manin ah milim mai-ah a kikoihsa an khat peuhpeuh pen dawi in a liakliaksa ahih ciangin ei nek ding siangtho lo hi. Praise the Lord. Topa'n a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Tuni in ah Marku a lian 1 a neu 23, 26, 39, 42na sung en le hang. Marku a lian 1 a neu 23 panin ah 26, 39 panin ah 42. Tua gel i ciangin ah Topa Jesu le hih lai munah dawi hawlkhiatna le miphak khat damsakna kimu thei hi. Tua hi in ah, a mui khan na su ci ni, a khang a khang a hong tuaksuk kha nin nasepna te pen tuni a Jesu in ah singlamteh tungah kilhkhin zo ahih bangmah in ah, natna satna le tua kha nin nasepna khempeuh tuni in singlamteh tungah kikilhkhin zo a, Jesu min tawh suakta zote hi hang. Tua pen i san theih kul hi. In ah Mate a lian 16 a neu 6na ah, silngo na na tang un. Mate 16 a neu 12na sungah, phaisete le laitheite i silngo thuhilhna na na tang un, na kidawm un, ci-in ah hi. Tua khit ciangin ah Paul uh zong a masa in ah Saul uh hi a, Saul uh panin Saul uh ahih laitakin ah aman pen minam vai, pawlpi vai, biakna vai usapi in ah tua teng tawh Khristiante, Topa Jesu nungzuite simmawh in, Stephen a kithah in zong amah in a thatte puan a kem pai. A api lua kisa. Tua hi in ah Johan a lian 15 a neu 16 ah i et ciangin ah, note in kei nong teel kei uh a, keimah in note kong teel hi, a cih bangmah in ah Paul uh in ah Topa Jesu nungzuite a simmawh a bawlsiat laitakin teel ahih manin ah Damascus khua lam a pai laitakin kikap pai a, khua mu lo hi. Tua khit ciangin ah paisuak a, a paisuak khit ciangin a tulai panin ah thokik in ah, a tomin ah gento ziau le hang, Anani kiangah thu ngetsak dingin ah Topa'n sawl a, Anani in ah thu ngetsak a, a mit panin ah, gul li dan maw, paikhia hi. Saul uh phaise, laithei, a pil mahmah, thudik mahmah zong hau, mite zong a pia ziahziah pa, a pianthak ma-in Jesu tate, Jesu nungzuite simmawh bawlsia in, ahi zongin ah hong pianthak ciangin Jesu hangin a si ngam Paul uh hi. Praise the Lord. Jesu Khristian, Jesu mite tangin ah amah hong ding ngiat a, Jesu hangin sihna thuak ngam pa hi. Halleluiah. Tuni-in a beisa huna i nuntakna, i pianthak ma i nuntakna pen dawi mangpa i muhna, ci le sa muhna pen dawi mangpa i muhna hi a, i pianthak a, Nicodemus kiangah Topa Jesu in na na suak kik in, na suak kik kul hi ci-a, a suak kik kul, a suak kik ding thu a gen bang mah in, i suak kik khit ciangin Paul uh bangin ah i mitte hong kihong kikin muhna man hong piang pana Jesu le a mite adingin ah kinungta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i deih in ah a tomno in ah bang deih hiam cih leh Topa in ah eite lungdamna thu a gen ding hong deih hi. Khatna. Nihna ah lungdamna thu i tangkona ah kha gupna bek hi lo, lungsim pumpi suahtakna ding gupna kisam hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah a thumna ah Topa in ah mi nih ta paisak ahih bangmah in ah tuni in gupna thu genna ah i nisim nuntakna ah ei guak hi lo a tawm pen nih le a tamzaw hi Topa deih hi. Lina ah Khristian nuntakna ah a siangtho lungsim, a siangtho sumzonna, a siangtho nilten puansilh an nek tui dawn kisam mahmah hi, ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciang a tawpna ah i pianthak masiahsiah pen i muhna in ah, ci le sa i muhna deihna, dawimangpa i muhna, dawimangpa deihna hi a, i pianthak khit teh i muhna pen Pasian deihna tawh kituak muhna hi in ah muhna man hong hi pan hi, ci-in ah tuni in hih teng tawh thalak ding in ah gen nuam hang. Topa'n a kuamah ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Amen.